jongsi longlo pulote, ilitum non next MLA abang ke lake Diphu LA pen ke lake hai, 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 hai. Lasi itum MLA kehang ke abang ke 70, 80,000 achok. Pada itum laso 1 lakh pen abisi itum apat ke MP election lo, pelonglo pulote abang ke itum next MLA tapi next ke komantu lo kote monit lo malu. Apor abang ke. Ene ke monit isi an ne, April along nanti seta hala, chiklo along abang ke abang ke lapu ta bek komat seta beko. Seta monit masi itum MLA election aphan ta, itum nangkok. Lasi non MP ahut pen jongsi itum target enpon pame kalo pulote abang ke MLA nang ke jor. Jor jor ko ko. Lasi, dak ko sering rilo. Langhin along kena, itu ya, position ba, kena kethom, itu ya, kena kethom saja. Isi ke polling agent itu. Polling agent ba ke, bukan kep tu, pulo ko Diphu LA along ba. La kep, tapi ya, satu orang ke, itu Diphu LA na submit lo. Another ham, Howraghat LA along ba, iya, kalau. Bang. Lasi neli kepatha te la election ahut aphan abang ke itum non ko abang ke pu Diphu LA PS office kipuri ma. Labang, so, hala dak itum election ke check up abang ke kepanjang ko je pada 60 lo kepanjang ko je pada. Tingwai sa hini. Bukan di Bakara. Athema, hala President Secretary jongsi havar kehar kasi hapuna puri da pen pulote puri feli ke amene puri. Kona amene puri. Apo havar kehar si puri anu puri. Lapu pulote la election ke check up ha. Hala dak asisi atum kachingvai choma lagi la kenang tu pute itum Diphu LA kita pemana khang apa. Solam ma aku chingvai choma pen apa. Sek na sa ini. La election sek apa. Okay. Oh, chingvai sa ini. Tapi MP election lapen MLA election ke isi gaji. Chik lake, mane chiprek dak. Mo MAC ahut si ako kepalong pet lason jutai. Lasi, non sesemet, Phuloni lason thalo. Neli pen suggestion lason lo, ba neli pen amat hadap ko, nangli pen lason amat hadap. APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! MP pahai nang ma? J I Kathar sir, J I Kathar sir, MP pahai nang ma? Aphrangsi nanglitum media abitung atum aphan akiru pi parpiklo. Pini nelitum Diphu LA pen chepatirpi ponsi ladak campaign ji aphan non kevangji election, parliamentary election aputhak aphan. Koson pensi nelitum Diphu LA pen kachepehai thekji ma, labangso aputhak si nelitum chingki chingvai ponlo. Pen laso ateng pensi pen president kipu ateng pensi, LA president kipu ateng pensi nelitum dak arpu chepek ponlo ajahak. Pen conveners tame nelitum chepek ponlo, bang phli. Pen constituency team pen tame bang pho pho nelitum chetoidunpo pulo. Lapen nelitum arat aphan kachiningri, mate inglong arat aso aphan nelitum kachiningri ke lahelo. Ajahak a-Karbi atum, ajahak inglong aso atum non anta mane keche kebe atum amen ingthanji pu APHLC atum kipu apotsi keche kebe atum vote nangjokjedet tahai pusi matha. Seta ilitum kachinidam nangji abang ke lahelo. Non ke lake parliamentary election, labang ke keche kebe atum ta bang halatum amen jongsi voter list along do pute halatum vote nangjokdun ajakong do. Nelitum kipu bom abang ke lake council election halabang ke. Ilitum chinidam nangji, dak pharam thek nangji. Lasi ongdung a-Karbi atum mate ongdung inglong aso atum abang halatum a-vote save te latum ke keremlo pu hedi, lason ining chepabidam nangne. Inglong aso atum chingrumpetlo pulote kehai ta abat si kedo thulang ilitum non. Lasi Ekopai keme ason non jasemet inglong aso atum aphan non apor jongsi matha dam pame kalo pulote, ilitum asar J.I. Kathar inut IAS keklem tang abang lo. Lapen Delhi arongsopi along ilitum chotoi dunji pulote inut thekser reset abangsi itum nangji. Kadokave amatsi yes sir pulok abang ke itum chokchelo. Labang nanglitum a through media hoi pen itum kachiningri abang lahelo. Itum thek muchot abangphu aphan itum chetoi dun senak non atip abang. Lapen la aning kebi a-Karbi atum, inglong aso atum, nanglitum ning bidam nangnelang, kedamtang Phuloni along dame MAC election ahut pak 400 pen sadak Dhoniram Timung, pak 200 pensi Dhoniram Timung remlo. Haladak inglong aso mate Karbi atum jongsi keche kebe aphan rapdunde pon asonte alangli haidetpo. Hadak non kenangji lang ke 200. Son thakthaksi Singhason a-constituency along ta lason lo. Lumbajong neli methang hadak ta lason thakthak lo. Hadak keche kebe atum loksi haladak 8000 bak do. Hala 8000 akeche kebe atum alongsi non neli kenang lang ke 2000. Ante hala Karbi atumsi haladak 8000 atum aphan rapdunsi ilitum hadak ta un-e chot. Lasi neli nanglitum a-media hoi pen kachiningri kangtung abang ke non atip abang ke itum asar J.I. Kathar alangliphan itum Diphu rongsopi mate Karbi Anglong me itum chotoi sahat Delhi rongsopi along ilitum arji dingklui pen jitu niki labangso akemang hemprek aputhak aphan Article 244A labang itum arji dingklui pensi kachesonglo pusi itum lake longji aphan anuttin bor-i pidun senak vote kejok pen. Pen hini pen abang ke Sixth Schedule to the Constitution of India labangso implement pemeji aphan laso abang papeklem longji aphan avarsai tho senak non ephongphong abang ke pusi nanglitum media hoi pen neli chiningri pon. Lapen non jasemet BJP pen itum arjulonglo, Amarsing Tisso si alangli MP a-ticket longlo. Lake ilitum aphan ekopai keme pule chipudet ta hinunelo. Kopi apotlo pulote ekopai keme, J.I. Kathar kehai aphan lake 100%. Alangliphan Karbi Anglong arat angkangpi atum ta chini je Amarsing Tisso a-ot adur pen danglo. Pini arni Karbi Anglong rong aso atum do-an tame alangli non Revenue Department dengbong ahut tame patta keronji kali a-file mane ongdung atum neliphan nangpulo, Arnam aphan kechetong ke joike seta Amarsing Tisso aphan kechetong ke sungpik. Non ticket Amarsing Tisso kelonglo pu pen ke BJP a-workers atumsi neliphan nangpulo, kai arni phone nangdengdet ta non la ticket kelong apot ne pine vote nangpajok nang pu ne pine ta phone ke nangdengchitlo pusi todap heta nangpudun. Ta lake election esek aphan choji. Election jongsi keparlo pulote alangli ke a-ot adur ke kadokave ta rat ta chini pelo. Lasi keremji ke lake par-e prat abang kali, parvi ta chikupsetji an. La-ansi nelitum thek damlong. Lasi ilitum inut thekser reset lapen North East angkang angbong a-MP do-an aphan ka-convince thekji aphan abang ke ilitum asar J.I. Kathar helo. Athema itum haladak ke Parliament along abang ke pini a-bill jongsi ponji pute MP atum aphan convince nangkok iti. Halabangso ajakong ke itum asar J.I. Kathar along do, lake North East MP atum aphan ajahak itum convince nangji. Lapen simple majority pen anta itum Article 244A ke kelongji a-chance do. Lasi laso abang itum kadokave ta mathara itum asar aphan itum chotoidun sena lahelo. APHLC Diphu LA Committee pen ladak mei kedopon lake non kevangji nelitum MP kilik chesik chedanglo, lasi labangso sik chedang ke LA Committee pen nelitum campaign committee keseng. Lasi nelitum ning thelo, nelitum kadokave third Karbi akhei an abangke 80% nelitum along dolo, lasi laso election abangke ilitum jongsi choningrilo rat atum aphan, alangtum matha peme pen jongsi ilitum aparty aphan 80% a-voter pilo pulo tangte ilitum haipo lahelo. Lasi ilitum non sub committee kadokave anta keseng nangji dolang, hala constituency committee anta, lasi non alangtum aphansi pini kechengvai tang a-convenor, co-convenor atum si adaito pilo, lasi lahai atum chenglo pulo tangte ilitum aro arim anta ilitum chetangpo lapen ilitum laso campaign thu ajakong laso dak chelongpo pusi nelitum ning thelo. Tangsi nelitum bor-iponlo. Chief convener hisap lo LA committee pen bangphli. Lapen laso along pacherapdun aphan ahomosti tin pen bangpho bangpho so-arlo banghini 303. Lasonsi kethik ponlo. Laikono la hadak pen nangkechitoi dunlo la LA a-body lo labangke. Ko bangpho.